Czy pamiętasz, mój najmilszy, to miasteczko, gdzie dawałeś mi kasztany i zawilce? To miasteczko, co w pamięci mej jak rylce wyrzeźbione jest z ratuszem oraz z rzeczką. Skarby świata tam rzucałeś mi do stóp i pachniała perfumami mięta. Prowadziłeś mnie za miasto, tam gdzie grób, grób nieznanego inteligenta. Nieznany inteligent tam leżał, Bóg wie odkąd. Nie wiemy, co zostawił ni wdowie, ni sierotkom. Nieznany inteligent podobno uczył w szkole. Nie wiemy, w jakim boju za miastem cicho poległ. On oczy miał zielone, a zimą chodził w palcie. Paluszki lubił słone, przeciągów trochę bał się. Nabawił się kataru jesienią wczesną jeszcze. Zaglądał też do baru jednego w całym mieście. Zastanawiam się, najmilszy, już po latach, gdy do miasta mego wracam z życia matni, czemu grób ten nawet zimą tonie w kwiatach? Mówią, że to inteligent był ostatni. Dziś, choć skarby świata rzucasz mi do stóp, prześladuje mnie ta myśl przeklęta. Czemu nie stać nas na jeden choćby grób, jednego jeszcze inteligenta? Nieznany inteligent toć przydałby się w mieście, posiedziałby w kawiarni, czy w kinie, czy w areszcie. Nieznany inteligent z uszami albo w palcie na pewno by się przyjął w ratuszu lub na raucie. Na ucho niechby szeptał dziewczynom coś miłego, po trawie niechby deptał, brał pensję na pierwszego. Pouczyłby nas w szkole, poczytałby nam do snu, a potem gdzieś by poległ jesienią albo wiosną. Jesienią albo wiosną. Jesienią.